beautiful people. Basi ineyo nditaona video hii yandipatsa chidwi kwambiri komanso ndi zinthu zoti ambiri ife zimatichitikira, and one of them it's me. Then naonabe kuti sikuti ndilipo ndekha komanso aliponso ambiri inali pa Malawi ni cameras inali kwina kuti konse. Ndino naganiza kuti bwanji video iyi ndipange share kuti anthunso nawonso apindule. Pena pake tizipanga kushare zinthu zoti anthu zapindulira mu moyo wawo wa daily. Ngakhale kuti enabe amakhalabe mukuposta ziyani zimenezo latumiza tapanga zipanga zawo chino za Ken Sonda. Ken Sonda mumuona amene komano no benefit umangodziwa information, right, kuti kukwenda zotani komano nthawi zinakonso ma video ngati awa ndothandiza. Nditaona ni video yake na kumunduza kuti yes, you were telling the truth, kuti video je ndiyothandiza. Amene anagwirapo amene anapanga za chipatala ningoti amene munapanga za chipatala mukunziwa bwino H pylori virus. Si virus ya tikene kuti bacteria. Ozunguza kwambiri ende amapezeka anthu ambiri ali naye. Mwinaso 50% ya anthu ali naye. Komano akakhala ochepa mimba mwakomo ndizija zoti ma symptoms sumaona kwambiri. Nthawi zina zake umazamva ngati mimba simulipo, kenaka mulipopo ndangomwa ujeni katumbosidi basi mulipopo. Koma akakhazikikamo akachulukamo ndi pamene namaononga no stomach lining ija iwe nkuyamba no maasazi ukangodya zakuti maasazi magasi majani kudzimbidwa digestion also mayenda bwinobwino chifukwa cha H pylori. Mungompanga Google kapena pa YouTube si muli ma internet ngati mukundionera ine muli ma internet apanga H pylori bacteria mumve kuti amapezeka bwanji amadani pamene muzadziwe zoti zopanga boil madzi zija makes sense. Posati so filter iyayi zama filter zogulisa nati mabotolo ati akaka filter kachanjani fake. Anthu ungopanga makobiri basi giving you reasons zoti mwagulire mabotolo tawo. The best way to treat water, boil that water. Wazizilisa kuika mabotolo muzimwa. Mazi anu ali safe. Anzatu zimene anazizindikira kale. Even ku ma public places ku school kuzipatala madzi akumwa amatapu aja kumakhala so ngati chigiza osati chosambira iyayi komano ichi makanga chiboira cha madzi. Amatapu aja otakubwera pa tapu amapangidwa boil, umachita kusankha kuti ndifuna wa boiled water amabwera ni masamba ako ati kuyika kumwa ati bwino boiled. Ndio ukafunanso kumwa umabwera ndika drinking bottle kako umatunga amene achi kwasiya akamazizira uzimwa. So madzi apatapu timamwa kumama khala ngati amene otapangidwa boil. Akunyumba kwako tapu ya kunyumba kwako boil it. Keto basi kuyika keto boil. Apo ngati mungakwanise ndiye muzimwano ambotolo no ma distilled acha oti apa ngakale treat ali safe. You don't trust ma pipe ya water board. Ma pipe ya water board anaikidwa 1980. Munaona akupanga nsewu kulilongwe kuja atafukula zima pipe zakale zichakuika za nyowani apa. Munaziona mene zimaonekera mkati mwake mucha. Ajule ali mene mucha. Za yellow zina zake zinaundikana mene mucha. Sama sintha iyayi. Treatment yake chlorine. Mazi aja from tanki ku treatment kuja amaenda madera olo nkubwera uzalwa kunyumba kwanu kuja. Pipe ija imadusa makwalala ambiri mwina so ikupanga soliki. Pena iboke anthu ambiri pena pajazika kutungira ina imazena akupitirirabe. Contamination imachitika malo ambiri kwa basi. So to be safe, boil that water. My effects H pylori yo mutakupanga Google akuuzani.
masazi kuononga mimba akaonongaso kuti untreated kuti zakhalisa so you have never been treated zimabwerano makhansa amimba chani chinthu zake zomwezo yet. So public health advises, I hope I can help someone save a life. Stay blessed. Like, share, allowing cameras, right.